non malama kaila ke nangli nili setami hithia dongmati tauna dungarai si ke dojia phaning hang bonta hithia lole ke dodun lote rongar lo along ke dodun pen kache prek thepi khangja lake maduta chini horlo athe town committee ar lole dodun tanglote nangli tangka kilong abar saile api pusutami ki pinangjia thai ke dopikji lasi ongdung arada tumke tauna lo ke dodunjia phaning hang pusutami methanga jakong pen chelangsi tauna lo ke dodunjia phan patibok hai hi labang solam pen matha damsi nijang kar biang long bo thatlang so town committee dung pen che koinot Rongthrok angkang non ke bang jarni pen ke town committee ke parlo ponji polam arjulong pen Rongthrok arata tum pen dudun thek the pura kedam tang chitini phai hiniarni Pherangke amai pha ponsi kache dondun thek thialam thi ningje pon Lason se ibo thatlang so town committee ke parlo ponji porong amen lake serdi lang so terona rong umsero hansia rong thangsing senar arong langtuk teron arong langmeklu hansia rong rong imsu senar arong la Rongthrok arong a phansi town committee parlo pon po polam thi klangpon La Rongthrok arada tumpen kache dondun thek thia theki kedam tanga pora hu town committee ke parlo pon tang ansatami kachin thora mu thek pon long jumpik lang pusi jongpon an parta labang so Rongthrok arada kang jongsi town committee parlo pon lo pulotangte rong aphan kasik sak the tanji athema kirung kerek pen chenglok medu kirung satami pabat pon krak po puma tha ponsi dudun thek the puang thek chapaklang pon rinti le la senilitum tahun komiti dudun dep ke nilitum phan tahun komiti na pa lui pasi arjulong pikri la senilitum pini emergency pen nitum katja kachingbai mate ke koi ke ang thek la phelo la sinon mat ke nitum ke tahun komiti dudun thek thelang la si nitum bang ke mission hemta thek long le office tini ne che thek long le nilitum hem le choki mi sita baharai li pi ta nang du pi bang ave atok tiklang bai thalang so pen ke kilometer phawa tolang la sinon mat ke dudun thek thelang la senilitum yong si dudun ji pulte Rongthrok Mekar pen cenglok sarpi sarpu cingwai pensi dudunji pusdarang tumpana pacini thi asi Lason si la Rongthrok angkang ke town committee le parlo pondet pusatami thangnat kaching thora war saita paching thor thekthi lapen rong rup along punon behabe paratumave hemalong kapreka tum bahara ke dudunjia tumta ave lasi laso town committee ke parlo ponji along dudun thekthi pusi Rongthrok arat pen Pherangke amai long pen sodak pen pachini pon pini nilitum Rongthrok arat asar the mate mekararar tumta than chepachini ponlo la pen ke damtang je town area halaka parloan abang phuatum arong atum airian ta pinianian ta thangnat ak ke joy ke thangnat awar site pu thekdun longle la posi nilitum ta thik la son dak thasi duk that boy that wrong group puta jo la Rongthrok arat tu ke hem rit jo jongjung kumanya sarthe tu manya me karatum building a hem ko pinne ke lang misen ave la pen ke ladak punjab por pothar ke kadoi tum ta chini ladak bang ke department po hormu department tu jatave heri tang komiti alam la kaneria la Rongthrok ne pendang lo ke jok la tikroin delu tingan penan ke aro apang lain tangring dutani bonun teglo tapi ni kan ta long nang nelu si ni sekali bawa belakang ni gitu News Report KTV News